Kuri uyu wa gatatu tariki 8 z'ukwicumi na rimwe twarumvise yuko hari abapfasoni bari basanzwe bafungiwe mu Bwero rya Mpimba bari bitavye imitahe y'amasentare bagiriwe nabi n'abagabo bari basanzwe bari kumwe mu gihe bariko barasubizwa mu ibohero bavuye mu masentare. Bari mu ikamyo isanzwe itwara abanyororo, iyo nayo ni ikamyo ndende iba yugaye kuva hasi gushika hejuru. Hakaba gusa utudirisha dutoyi turamaja hejuru kugira ngo bashobore guhema. Twebwe rero muri Akati Burundi turasaba yuko ubuyobozi bw'ibohero kambere iyo dosiye yebwe igashikira n'ubutungane kugira ngo bahane bagira amatohoza hanyuma bahane cane bivuye inyuma abo bagabo b'ipfamutima bashatse gukora amakosa kugira ngo ntihagire n'uwundi yocutse umutima wo gukora icaha nk'ico. Turasaba kandi ubuyobozi bw'ibohero rya Mpimba eka mbere n'ubuyobozi bukuru bw'amabohero mu gihugu ko bokwiyumvira uburyo abanyororo b'abagabo n'abanyororo b'abagore bo batandukanya mu gihe babatwaye mu kuburana, kuko iyo modoka usanga ari nto akabashira muri ico kintu giba cugaye kuva hasi gushika hejuru, akaba arivyo bica bituma abo bagore bibashira muri uwo mutekano muke, kandi urumva bimaze no kugaragara yuko hariho abaca bashaka kubafata ku nguvu. Rero ko kwama babafata ku mico ibiri kugira ngo bashobore gukingira abo bapfasoni.